Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi. Ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Ɛeddaɣ-d i wakken ad awen-d-awiɣ awal d lmeɛna-s, neɣ tamɛayt d tameẓyant, tameẓyant maḍi, d acu tesɛa inumak aṭas, neɣ tesɛa aṭas n lemɛani i win yessnen i tudert. Ddunit d ddunit kan, ur telli d ayen nniḍen. Yiwen wergaz yeqqim-d di lkar neɣ di lbus, iwala yiwen yegguma yakk ad d-yekkes allen-is, deg wanda yettmuqul akken yezga-d ɣer ṭṭaq. Iḥsed-it, iqqar-as amarezg-is, iwala yakk ccbaḥa n ddunit, mačči am nekkini, qqimeɣ-d di ṭṭerf, ala aẓɣal dagi. Asmi d-kkren ad d-rsen, argaz-nni yeffeɣ-d d aderɣal, ziɣen ur yuɛi acemma. D tamsirt di tudert, ttwali kan ayen yellan zdat-k. Ttmuqul ara aṭas ɣer zdat, imi aha laxlaxel i yuɣen imdanen daxel. Yiwen ur yeɛlim d acu i iḍerrun d yemdanen. Ruḥ-as kan i ddunit s ttawil, d Ṛebbi i yeẓran ayɣer i k-d-yefka, ayɣer i k-yekkes. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut, ur tt-ɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-yebɛezzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat ma yebɣa yiwen.